pertama kali makan cireng pakai kuah rujak dan bikin ketagihan. Kriuk banget kan, langsung aja kita bikin. Ini kita bikin saus rujaknya dulu ya, saus rujak manis yang pakai kacang gitu loh. Sebenarnya bisa nggak pakai kacang, tapi terserah kalau mau pakai juga atau enggak. Nah baru kita bikin adonan ciwengnya untuk digors. Ini kita aduk-aduk pakai air panas, diaduk-aduk diulen nih. Habis itu kita bentuk-bentuk. Nah ini ngebentuknya nggak perlu rapi-rapi kayak kasar begini aja. Habis itu kita gors pakai api yang nggak terlalu panas maksudnya. Terus dibolak-balik terus sudah jadi, ditiriskan terus. Jadi deh, Ini dia. ciweng rujak, saus rujak, enak pokoknya. Ciwengnya kriuk, asin gurih, terus dipadukan dengan rasa manis dari kuah rujaknya, itu enak banget. Tir.